Innaallagissamut imermullu akiliinerusalertussanngussagut. Tamanna februaarip aallaqqaataani tassa qaammatit pingasut qaangiuppata atuutilissasoq Nukissiorfiit nalunaarutigaat. Nukissiorfiit millionilikkaannik ukiuni kingullerni marlunni amigartooruteqartarpoq. Akiliitinneqartut aningaasartuutigineqartullu ataqatiginngippata atuisut kinguariinnut tulliuttunut akiligasserujussuarsinnaapput. Inuugujoq, nunatsinni nukittuneqqusaannissaq aqagu arfininngornermi pisussaq ilaatigut paasisaqarfigissallutigu. Ullumikkut tallimanngornermi novembarip sisamaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Tassa innaallagissamut imermullu Nukissiorfimmut akiliutigisartakkagut qaffattussanngorput. Tamanna februaarip aallaqqaataani tassa qaammatit pingasut qaangiuppata atuutilissaaq. Taama Nukissiorfiit tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Qaammaqqutinummi Nukissiamullu innaallagissamut atuineq 1 kilowattimut 10 ørenik qaffassaaq, imermullu atuinermi 1 kubikmeterimut akiliititaq 1 krone 20 øremik qaffassalluni. Assersuutigalugu ilaqutariit sisamanik amerlassusillit innaallagissamut imermullu 44 koruunit missaanni akiliinerusalernissartik naatsorsuutigissavaat. Akinik qaffaaneq Nukissiorfiit isertitaasa aamma aningaasartuutaasa oqimaaqatigiinnissaannik peqquteqartoq Nukissiorfiit allaaseraat. Nukissiorfiit 2,5 milliarder koruunit sinnerlugit ukiunut tulliuttunut qulinut aningaasaleeqqittussanngorput. Aningaasallu taakku maannakkut pilersuinermut atortunut pilersuinermullu qulakkeerinninnissap pitsanngorsarnissaanut kiisalu aningaasaliissuteqaqqinnernut annertuunut atorneqassapput. Taamaammat Nukissiorfiit akinik qaffaanissaat Naalakkersuisut akuersissutigigaat ilanngullugu allaaseraat. Nukissiorfiit millionilikkaanik ukiuni kingullerni marlunni amigartooruteqartarpoq. Akiliitinneqartut aningaasartuutigineqartullu ataqatiginngippata atuisut kinguariinnut tulliuttunut akiligasserujussuarsinnaapput. Pilersuinikkut, inuiaqatigiinnut silallu pissusianut tuttussanik. Taamaattumik akiliitinneqartut allanngussallugit isumatusaarneruvoq. Europami nukissiutinut akiliitinneqartut qaffanneri Nukissiorfiit aningaasartuutaannut sunniuteqarpoq. Taamaammallu akinik qaffajussanngornernut aamma tamanna peqqutaaqataasoq Nukissiorfimmi aningaasaqarnermut pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Nutaarsiassanut naatsunut maanna saaginnariarta. Pisoq alianarpoq akuerineqarsinnaanngilluinnarlunilu. Taama ilaatigut oqarpoq meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen. Oqaaseqarnera pivoq Qaqortumi annertuumik innarluutilik sianigineqarani naartusimasoq septembari aallartilaartoq ernereersorlu pinngitsaaliissimasuttut pasineqartoq politiit pingasunngormat tigusarimmassuk. Annertuumik innarluutilik erninermi nalaani 22-nik ukioqartoq oqalussinnaananilu pisussinnaanngilaq. Ernereermat angutit eqqaaniissimasut DNA-vinik misissuiffigineqarnerisa kingorna angut 62-inik ukiulik politiit pingasunngormat tigusaraat angutillu arnamik atornerluisimanini nassuerutigaa. Taama pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu naalakkersuisutut iliuuseqarnissamik piumasaqarsimalluni Mimi Karlsen tusagassiorfinnut nalunaarpoq. Meeqqanut inuusuttunut innarluutilinnullu angerlarsimaffiit sukateriffigineqarput, ingerlatseriaatsit misissorneqarput, ilaatigut sulisut marluujuaannarnissaat piumasaqaatigivara. Pisoq ilungersunarluinnarpoq, neriorsuutigissavaralu meeqqanut inuusuttunut innarluutilinnullu angerlarsimaffiit ukkatarineqassammata, Mimi Karlsen oqarpoq. Nuummi atuarfiit ilaat Nuussuarmiittoq Kangillinnguit Atuarfiat marlunngormat ikuallappoq. Ikuallanneraniillu ullut arlallit qaangiukkaluartut ikuallanneq sumit aallaaveqarnersoq suli paasineqanngilaq. Politiit qatserisartullu ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq misissorpaat, tamannali iluatsinngilaq paasineqaranilu. Paasiniarnera ajornakusoorsimavoq. Politiini pigaartoq Jens Rønberg taama oqarpoq. Ikuallannerulli aallartinneranut peqqutaasoq paasiniarlugu politiit qatserisartullu misissuineranni pissarsiarineqartut ikuallattoqarsimatillugu misissueqqissaartarfimmut Danmarkimiittumut nassiunneqarput. Atuarfimmi 498-inik atuartulimmi init atuartitsiviusut 12 pujorsunnippallaarnerat peqqutigalugu atorneqarsinnaanngillat, taakkuli maanna ammaqqinneqarsimalerlutik. Danmarkimi ministeriunerugallartup naalakkersuisunngortitsiniarluni partiit assigiinngitsut Marienborgimi ullumi isumaqatigiinniaqatigalugit aallarnisaataasumik ataatsimeeqatigai. Taakkununnga ilaapput nunatsinniit aallartitat. Siumumiit Aki-Matilda Høegh-Damip Mette Frederiksen ullaaq manna oqaloqatigaa. Isumaqarpunga iserneq pitsaasuusoq, qiimasumik aallartippugut, taava aamma oqallinneq pulaffigilluarlugit aallartereerpagut. Aaja Chemnitz Mette Frederiksenilu danskit nalunaaqutaat malillugu ualiartulersoq isumaqatiginninniarnermi siullermi aamma naapipput. Aanalu ataatsimeeqatigeereerlutik Aaja Chemnitz anillattoq. Det var et rigtig godt møde, jeg havde med Mette Frederiksen dronningi sinnerlugu naalakkersuisussarsiortutut ataatsimeeqatigilluarpara. Folketingimi ilaasortaatigut marlunngormat qinersereeratta Danmarkimi naalakkersuisunngortitsinissamut oqimaalutaasorujussuupput. Aappaluttummi tungujortullu naligiingajavimmata ilaasortaatitarilikkagut naalakkersuisuutitaqalersussanut aalajangeeqataasinnaapput. Folketingimi naalakkersuisunngortitsiniarnermi Inuit Ataqatigiit qulinik piumasaqaatitik anngullugit Aaja Chemnitz oqarpoq. De 10 krav, som IA er kommet med. IA-miit piumasaqaatigut quliusut saqqummiuppakka. Isumaqatiginninniarnerni IA tamatigut piareersarluartartoq Socialdemokraatit allapput. Piareersarluarsimallutalu saqqummiussivugut. Ataatsimeeqatigiinnerput nuannerpoq tusaaniarneqartutullu misigivunga. Siumumiit isumaqatiginninniutitik tusagassiuutit aqqutigalugit saqqummiukkusunngikkaluarlugit Aki-Matilda Høegh-Damip Mette Frederiksenimik ataatsimeeqateqarnermini eqqartukkami ilai assersuusiarai. Qineqqusaarutigut soorunami aamma qaqippakka. Tassani aamma pingaartissimavara periarfissat tamarmik oqartussaaffiit tamarmik Danmarkip massakkut oqartussaaffigisai ineriartorteqqinnissaat kalaallinik sulisoqarlutik nunatsinni ineriartortinneqarnissaat tamarmik sutigut tamatigut kalaallit oqartussaanerulernissaat pillugit soorunami siunnersuuteqarpugut. Nunatta pitsaanerpaamik angusaqarnissaa siunertaralugu Folketingimi Inuit Ataqatigiit pituttorsimarusunngitsoq Aaja Chemnitz nassuiaavoq. Taamaammallu partiit allat oqaloqatigeereerlugillu allat suli aamma oqaloqatigisussaanerarpai. Første ønske, det er, at det bliver en bred rød regering. Kissaat siulleq tassaavoq partiit Aappaluttukkormiut amerlanerpaat naalakkersuisooqatigiinnissaat. Taamaattoqassappat silap pissusianut nukissiuutinullu ataavartunut tunngasut IA-mit nunatsinniillumi pingaartinneqartut piviusunngortikkuminarnerussapput. Aammali meeqqat inuusuttut peqqinneq atugarissaarnerlu pillugit Mette Frederiksen partiinik amerlasuunik naalakkersuisuutitaqarluni ministeriuninngussappata taariikkakka angusaqarluarfigisinnaavagut. Mette Frederiksen siuttoralugu danskit naalakkersuisuutitaqarnissaat Siumumiit kissaatigaat. Aammali tungujortunik taaneqartartut mattunnagit taanna oqarpoq. Siumut takutereerparput aappaluttunik suleqateqarluartarluta kisianni aamma siornatigut tungujortunik suleqateqarsinnaasarnerput. Taamaammat pingaartinnerpaarinnarparput qanorluunniit isikkoqassagaluarpat qanoruna nunarput pillugu politikkeqassanersut. Taanna sunneqataaffigereerparput. Naalakkersuisooqatigiinnik qaqugu pilersitsinissaq siulittoruminaappoq. Mette Frederiksenilli 2019-imi naalakkersuisunngortitsiniarluni ullut 20 atorpai. Maanna nunanit allanit nutaarsiassiissaagut. Ruujorit gassimik pilersuinermut atorneqartut Nord Streamit kingunerisaanik Ruslandip misissuinermut peqataarusulluni piumasaqarnera pillugu takusaqassagatta. Ruslandip ruujorit gassimik pilersuinermut atorneqartartut Nord Streamit misissorneqarnissaannut peqataatinneqarnissani piumasaraa. Immikkullu ilisimasallit Ruslandimeersut peqataanngippata misissuinermi inernerit akuersaarumanagit. Moskvamit Gazpromimiillu sinniisut Nord Streamimi ruujorit putusoornerisa misissorneqarnissaannut peqataatinneqannginnerat naammagittaalliutiginiarlugu Ruslandip Danmarkimit, Sverigemit Tysklandimiillu atorfilittat aggersarsimallugit Ruslandip ippassaq sisamanngornermi oqaatigaa. Ruujorit qanoq isillutik putusoorsimanersut suli ilisimaneqanngilaq, piaaralunili aserorneqarsimanerannik takussutissaqartoq EU-mi nunat oqaatiginikuuaat. Nord Streamimi ruujorit putusoornerisa kingunerisaanik naturgassimik Ruslandimit Tysklandimut assartuisoqarsinnaajunnaartoqarpoq. Ruslandip Ukraine februarimi saassummaguli Nord Stream 1-imit taamaallaat Tysklandimut gassimik pilersuisoqarsimavoq Nord Stream 2 atorneqarunnaarluni. Nord Stream 1-ili septembarip aallaqqaataani aamma atorneqarunnaarpoq Ruslandip oqarneratuut atortunik amigaateqartoqarmat. Tasiilami Paamiunilu inissiat sanaartorneqartussanngorput. Tamanna Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut ilaasortat Inuit Ataqatigiinneersut Naleqqameersullu aappaagumut aningaasartuutissat 2,2 milliarder koruuniusut atsioqatigiissutigigamikit ilaatigut aalajangiuppaat. Maani Tasiilami inissiassaaleqineq Kommuneqarfik Sermersuumit aaqqiiviginiarneqarpoq. Tasiilamimi inissarsiortut maanna 300 missaannik amerlassuseqarput. Illoqarfiullu inuttussusaa eqqarsaatigalugu amigaatigineqartut amerlasoorujussuusut. Ja. Borgmesteri Avaaraq S. Olsen isumaqarpoq. Tasiilami annertoorujussuarmik inissanik amigaateqarpugut. Tasiilami piteraraangat inissiat igalaavi aseruutitertarput. Soorlu uani kingullermik piterarmat igalaak eqqorneqarsimasorpassuusut takuneqarsinnaavoq. Tasiilamilu inissialiortoqalerpat piterartarneranut tulluartuussasut borgmesteri oqarpoq. Tasiilami naleqquttut, nalunngilarput soorlu qanittukkut piterarteqarpoq, sorparujussuit aserortiterput. Taava tassani inissialiorniarnermi pingaartitsissaavarput Tasiilami sila pissusaanut tulluutsinnik inissialiornermi sanaartortoqarnissaa. Paamiuni inissarsiortut Tasiilamiit ikinnerullutik 49-nik amerlassuseqarput. Paamiuni aamma inissanik assigiinngitsunik pisariaqartitsivugut. Tasiilami Paamiunilu inissiat ataatsimik marlunnillu sinittarfillit annerpaamik pisariaqartinneqartut kommunip inissiaatileqatigiiffia Iserit A/S-ip pisortaa Torben Kortegaard oqarpoq. Qanorli amerlatigisunik inissialiortoqassanersoq borgmesterip maannamut oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Illoqarfimmi pisariaqartitat aallaavigalugit inissialiornermut aamma tassani imaat aalajangiisaqarpugut, tassanilu apeqqutaasissaavoq soorlu Paamiuni sorpiaat ukua pisariaqartinneqartut, taakkullu aallaavigalugit inissialiornerit pissapput. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat Inuit Ataqatigiinneersut Naleqqameersullu aappaagumut aningaasartuutissat 2,2 milliarder koruuniusut atsioqatigiissutigaat. Tassani Tasiilami Paamiunilu inissialiortoqarnissaa aalajangiullugu. Aningaasalli qasserpiaat sanaartornissamut illikartinneqassanersut borgmesterip maanna oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Oqaatigisinnaanngilara kisianni pilersaarusiorneq aallartissoq ukiut nutaami. Taavalu ukiumut kvartalikkaartumik killiffissiortartussaavugut malinnaaffigeqqissaarlugu taakku pingaarteqigatsigit piaarnerpaamik aallartitseqarnissaat. Nuummi inissialiornissanut aappaagumut 115 millioner koruunit immikkoortinneqassasut kommunalbestyrelsimut ilaasortat Inuit Ataqatigiinneersut Naleqqameersullu aappaagumut aningaasartuutissat atsioqatigiissutigisaanni erserpoq. Ilulissarmiut tamassa ernumanngitsorsuugunarput, nunatsinnimi nakuartagut timikkut ajukkunnanngivisut ulluni makkunani taavaniipput, aqagulu nukittuneqqusaatissallutik. Nukittuneqqusaattussat nerilluataarnissaat pisariaqarluinnartuuvoq. Ukulu angutit aqagumut nukissaqarluarumallutik ualimut nerilluataarput. Nukittuneqqusaanneq Greenland's Strongest 2016-imili aallartittoq tamakkiisumik siullermeerluni Ilulissani aaqqissuunneqarpoq. nukittuneqqusaakkiartullu. Aaqqissuussaq Nuummi 2016-imiilli siullermeerluni aaqqissuunneqarmalli ukiut tamaasa nutaartaqallattaajuartut. Ukioq manna aamma Qaanaameersumik nutaartaqarput. Taanna tassaavoq Peter Qujaukitsoq Berry. Avanersuarmiillu unammiangaartoq pissangavoq. Piareersangaatsiarsimavunga soorunami Qaanaamiikkama. Pissangasorujussuuvunga kisianni siullermeerama tamakkununnga nukittuneqqusaattunik. Isiginnaartut aqagu qanormita ilimasuuteqarfigisinnaavaat? Naluara, nalilersorneqarnissara. Pissangasorujussuuvoq kisianni. Sinissanerpugut unnugu. Unammilluarneq. Oi. Ukioq manna nukittuneqqusaannermi uani takoriikkatsitut Qaanaamiit peqataasoqarpoq. Tamatuma saniatigut Uummannamiit, Ilulissaniit, Aasianniit, Nuummiit unammiartoqarpoq. Danmarkimiillu ataaseq unammiarluni. Greenland's Strongest-imik aallarniisoq aaqqissuisorlu aqagussamut aamma pilerivoq. Piareersimavugut massakkut nereqatigiilluta nuannisaqatigiippugut, taava aqagu tallimanut aallartissaagut sukalaarluta, nuannaarulorluta, festerluta, efterluta. Isiginnaartut suna ilimagisinnaavaat? Una nuannequtigissaa, assersuutigineerlugu, 105 kilo taallugit qanissagamik unammersuassapput tassani. Taava ujaraaterput, Kim Ujarak, tassani aamma kivitserulussaaq. Misilittussaavaa kaassassummi taanna deadlift tassani 400 kilo aallaqqaasiutereerlugu 430. Taava timia piareersimappat 455 kilo immaqa takulaartik pissanganassaaq. Kivikkuniuk assersuutigiinnarlugu taanna 1000 pund taasarpaat, 1000 pund 453 komma et eller andet, kisianni qulakkeerniarlugu 455-ertereerlugu. Taava mumikkutsigu, Google ullumikkut apererutsigu, Google unammersuarnermi kikkut 1000 pund kivinnikuugaat, inuit 22-innaat, nunarsuarmioqatitsinnit inuit 22-innaat kivinnikuugaat, taava kalaalersarput aamma ilanngussinnaassagaluarpoq tassani. Pissanganarpoq aamma tassa immikkut showerluni, tassani aamma takutitsissagami. Nukittuneqqusaanneq soqutigigukku Ilulissaniinnallu malinnaanissamut periarfissaqarputit nukittuneqqusaannermi KNR2-kkut aqagu arfininngornermi nalunaaqutaq ualikkut tallimanut aallakaatinneqassaaq. Pissanganaq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq naammassinialissavarput, isiginnaartartut nuannarilluagaat kinamita nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqartussaq naggasiutigalugu eqqaasitsissutigiinnassavara. Qujanaq isiginnaaravit, sapaatip akunnera naalluarisiuk.